Nyob zoo txog ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom Hmoob cov saib sawv daws. Ntawm no yog Hmoob Txhob Hmoob, kuv yog Txawj Hwm. Hnub no yuav muab tham me me txog nyob li hais tias uas tam sim no yog ib lub tsam thawj uas twb muaj tus kab mob coronavirus no ncig los txog, ces uas tej kiab tej khw tej nce nqi tsis raws cai. Ces uas yog hais tias koj yog ib tug shopper, ib tug neeg yuav txhuv, yuav ub yuav no xij peem, tshwj xeeb yog peb cov txhuv na, nce nqi yam tsis txaus ntseeg, nce 28, 29 dollar mus ua 60 dollar los muab, tus ho nce mus ua 40 dollar los muab. Yog koj ntseeg tau hais tias tus nqi ntawd nws tsis ua nim no uas ncaj ncees rau koj los yog nws me nce siab heev lawm es koj twb yuav yav tas los lawm es koj tseem muaj daim receipt no ces hu rau peb tus Attorney General, nws ib tug nab kod maim uas tuav tag nrho cov kod maim nyob rau peb lub lav no. Es uas lawv tus xov tooj yog uas nim no, lawv tus xov tooj yog 651 296 3353. Es uas hu rau lawv, es qhia lawv hais tias koj mus yuav khoom lub tab laj twg, tab laj hu li cas, es uas nim no lawv muab tej khoom nce nqi siab heev li tsis raws txoj cai. Vim txoj cai no mas nyob li hais tias lub uas nim no uas koj lub tab laj no koj yeej mus register rau tom uas state, tom koj lub kheem, tom koj lub moos koj nyob ntawd, hais tias ib hnab txhuv no koj muag li 30 dollar no xav, tus yam li ntawd, example li ntawd. Tab sis thaum uas nim no koj lais ngas rau tod mas koj lais ngas tias yog 30 dollar xwb, tab sis thaum koj coj los muag koj muag 60 dollar, koj noj ib khawb ntawd kiag, ib thoob qhov ntawd. Es uas nim no qhov ntawd yog ib qho tias koj report los yog koj xa cov uas nim no uas koj tej khoom koj muag no nws tsis raws txoj cai nyob rau lub xeev koj nyob los yog nyob koj lub tab laj lawm. Ces yog uas nim no kuv pom ib qho news nyob hauv uas nim no hauv uas tsab news mas uas peb tus uas nim no Attorney General yog Keith Ellison, nws yog ib tug former US, yog ib tug congressman, tej zaum nej yeej paub nws yog leej twg. Nws twb tuaj nrog Senator Foom Hawj thiab nrog peb cov media lawv tham ob peb qho thiab tus xov tooj no kuj yuav puav leej yog muab los ntawm los thiab xwb. Es uas muab qhia nej cov ua niam ua txiv sawv daws paub hais tias yog hais tias tus uas nim no koj pom tau los koj ntseeg tau hais tias tus xov tooj los yog hais tias tsis yog xov tooj, koj mus yuav khoom lub kiab khw ntawd es cov khoom ntawd nce nqi siab, koj muaj cai hu rau lawv, report rau lawv hais tias koj mus yuav khoom lub tab laj muab tej khoom nce nqi siab heev li, es seb lawv ho yuav ua tau li cas na. Es uas nim no nej cov ua niam ua txiv, tiam sis yog qhov zoo tiag koj khaws kom tau receipt, es koj receipt yog qhov prove tau tias koj mus yuav khoom tab laj ntawd es tab laj nws muab tej khoom nce nqi yam tsis raws kev raws cai. Yog thaum lawv taug qab tuaj mus lawm lub tab laj ntawd raug leej twg, lawv ho yuav ua nim no, lawv yuav Nplog hais tias lawv yuav dam nws raws li qhov uas nim no khab di nws ua ntawd. Es uas qhov no yog muab xa xov rau nej cov kiab khw thiab na, nej cov kiab khw thiab nej muag muag khoom thiab, txhob xav tias dej hlob loo dov cas na. Qhov nej to taub txog tias txoj cai yog txoj cai nyob lwm teb chaws ces koj xav muag li cas los tau, tab sis nyob Amelikas teb no nco ntsoov hais tias txoj cai yog txoj cai na. Nej cov owner, nej cov store owner, nej mus register rau tom state mas nej dag hais tias nej muag ib hnab txhuv no yog 27, 28 dollar xwb. Tab sis thaum nej muag no ces nej muag 60, 70 dollar no ces qhia rau nej na, yog cov uas tub lag tub luam lawv tej laus hais tias nrauj nyog tseg qaug los puj sim cia li, xav hais tias yog Hmoob yog Hmoob, Hmoob sib txhawb Hmoob ces xij peem no los lawv kuj tso tau tseg los lawv kuj puj sim cia li. Los yog lawv tso tsis tau tseg, lawv xav hais tias lawv yuav lais ngas rau tom Attorney General Office, lawv yuav taug qab tuaj tej zaum koj lub tab laj yuav tsis raug kaw, tab sis koj raug nplua 10,000 dollar na, txoj cai lawv yeej hais li ntawd hauv na. Nyob rau qab teb California los nej yeej pom hais tias nej tus governor, tus cov kheev, yeej hais tias yog koj lam muab tej khoom nce nqi tsis raws kev raws cai, lawv yuav muab koj mus nyob tsev loj cuj ib lub xyoo txwm nkaus, mus nyob jail, mus nyob ua nim no qhov taub na, mus nyob nkuaj na, ib lub xyoo txwm nkaus thiab tseem raug nplua 10,000 dollar thiab. Es qhov ntawd Tus txiv yam kuv ib tug nais khu, nws uas nim no tau tag sim neej los tau muaj li yuav luag ob lub xyoos no lawm. Nws ib txwm hais tias txhua txhua yam muaj ib tug nqi. Nyob ntawm yus kam them tus nqi no xwb. Tej zaum nej cov phooj ywg nej nco qab tias tus kuv hais no yog leej twg lawm. Nws Mister Lord Alexander, yog ib tug nais khu uas nim no qhia peb sawv daws cov tub ntxhais hluas Hmoob tuaj thaum lub sij hawm uas 94 95 ntawd peb tuaj Thaib teb tuaj, nws tseem qhia ntawv nyob rau lub tsev kawm ntawv uas Edison High School. Nws yeej ib txwm hais tias txhua txhua yam muaj ib tug nqi, nyob ntawm tus nqi ntawd, nyob ntawm yus kam them xwb. Ces yog hnub no koj kam tias ok, kuv muag li ntawd, kuv txaus siab muag li ntawd, tus nqi yog tiag tiag yog 30 dollar xwb, tab sis kuv nce kiag ib thoob ib khab kiag mus ua 60 dollar, 70 dollar los xij peem li ntawd, thaum lawv tsis taug qab tuaj xij peem taug qab tuaj los, yog kuv txaus siab tus nqi ntawd, kuv yeej txaus siab them, yeah, go ahead, do it. Koj tsij ua, ua li qhov koj ua na, nyiam li ua li qhov koj nyiam ua. Tab sis thaum raug koj lawm txhob tu siab, txhob xav tias ua cas peb twb yog Hmoob ne, yam li tsis pab thiab. Nco ntsoov hais tias tej nqi nej muab nce noj na, raws nej kab paus, tsuav nej tau nyiaj ces nej zoo siab, tiam sis cai yog cai, ok, txoj cai loj plaub hau tsis muaj leej twg lav dhau na. Es kuv tham me me rau nej cov store owner, yog hais tias raug nej leej twg, txhob tu siab na mog. Yog ib qho rau nej, it's a wake up call, yog hais tias koj twb tau ua lawm los, yog leej twg ho tuaj hais txog los thim nyiaj rov qab rau lawv. Ho yog tsis thim los yog lawv txaus siab nrauj nyob tseg qaug los puas sim cia li nrauj tsis nyob tseg qaug lawv ua tias lawv poob nej rau tom Attorney General los yog nyuj ua ces nyuj thauj na, nees ua nees ris na. Kuv tham me me li no rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, nej sawv daws cov mloog lub sij hawm los cov saib lub sij hawm no, es muab tham me rau nej sawv daws thiab kom uas sawv daws ho peb ho uas sib yoog sib uas no nyob thiab nyob tau ua ke thiab. Es uas nim no nej tom ntej no nej ho yuav tej nyob tej kiab tej khw tej nej ho yuav nce nqi los nce me ntsis, 5 dollar 10 dollar tej zaum nyaj yuav ok thiab yom. Rau lub sij hawm economy zoo li no ces yeej uas yeej possible, pees pais tau. Tab sis yog dhau tej lub sij hawm li no lawm koj muab tej khoom nce nqi ua rau ua dib yam tsis raws kev raws cai no ces nej cov taj laj, cov tswv taj laj tias yog nws tsis yog ib lub tsam thawj nej zoo ua na. Tej zaum yuav raug nplua thiab tsis tas li ntawd tseem raug mus nyob nkuaj thiab. Es zam txim pub na nej cov tswv taj laj na. Hais li no ib nyuag hnyav nej me ntsis lawm los ho txhob xav li cas thiab. Tiam sis nco ntsoov hais tias peb ua dab tsi los ua qhov kom raws txoj cai na, peb thiaj nyob tau. Es ua tsaug nej sawv daws txhua txhua tus cov saib. Ntawm no yog Hmoob Txhob Hmoob, kuv yog Txawj Hwm, ua tsaug nej sawv daws saib.